Bobu kana ye? Bobu kana. Na wa mying gaw Lashi Dut. Shi Dut. Na mying gaw? Gam Awng. Gam Awng, nang ma gade lu sa? Lahkawng. Numsha? La hkan hkan. Nang ya hte, nang gaw Lashi amyu ye? Lashi amyu re. Gara shani daw nang e balik maren hkawng gumhpraw la kau ya? 65 ya shani, January 65 ya shani. 2014 ni? 2014 ni. Gara shara kaw la kau ya ta? Lu dawng hkan ra lam she, wana hpung gaw oi ba yang. Hpa sanpawt n kap ai yu rai lam she daw? Hpa sanpawt kap ai mu. Na woi ma wa hte kadai mu dai maw? Dai mu dai kun sha mi shaga hkat sam nga na dai hku yu, yu na lai wa. Kwa mi marawn yawng, kwa mi madu wa nga na lai wa. Dai ni myen ni na lik ngai lai wang, dai wa marawn yawng lai wa. Hpaluk sawk la ai hkying hte zawn da sumum de taw. Gumhpraw gade lawm ma wa da? Gumhpraw 6600 re. Myen gumhpraw ye? Ngwa gumhpraw. Oh, dai hta kaga hpawng naw lawm ma wa? Singke, uva hpawn byin jum shi e, bat ni pyi n jawn shi e de. Oh. Ngwa gumhpraw 2200 ya de ma. Oh, 125 i dai? 125, yuksu, atsing yawng re, embu. Oh. Embu zik. Singke daw n chye yu na lam nga me. Dai ya nang a gumhpraw la kau yan e, nang she mung yu naw n chye? Mu yang naw n tsing. Oh. Kun ya ya sha dik rit ni de. San hkawng kun ya sha? Ngai wa n sha, ngai wa shan hpu hpu. San ngai wa chyang san ning. Gupat ko. Gupat ko. Shan hkawng sengke ngai wa hkan nang i? Sengke ngai wa. Shanhte sengke chyang chyang san yu, ra shaba yawng ri nga. Kawhpri yawng la hku ri na. Daw, ngai du she, nkra masa nga dai hku tsun wa. Lik re nga dai hku nan. Labu shan hkawng blik labu bu ye? Blik labu bu taw nga. Ndai kata na em kut men nga ni hpa n-gun ai? Ntsa palawng hpunu dang hpe mu. Oh. Wa nang dai hkawng mu jang, hkrak naw mai matsing ye chye ye? Wora ngai wa chyawm naw matsing, ngai wa de chyang re wa matsing, tsawm ma matsing. Ngai wa kat tu nga wa ngai tsawm ni, du yu matsing du. Na nkau wa masha yin nga dai shani? De, byin ai ten le? Byin ai ten hta, de mung nga sai, de mung nga du nga, sumbung ta gaw rai nga me hka, hkum hti hta man dan yaw. Dan yu sha. De, chyang san ni wa de wa. An, ma ma gun na masa nga dan ni dang e. Shanhte ngai ta shawng mai du na. Shanhte shawng lu du, ngai shawng lu du, hka na ngai ri tawng ya. Kut di ha nan bai nga tawng, anhte hte byin galaw, hka hkawng sung, hta de sung de shi lang da ra gum hkra, de yang gup, de le yang gup pat ru wa me. Oh, nang gaw byen wa dat? Ngai byen na de he. Wora ngai wa bai hti ma dang he, ngai kyep din, wora baw hkyaw de baw nyen bang kap dang he. Hka hkawng shumbut kaw rai nga chyi a re kaw, ra wa bai hti ma dang ngai bai htunut wa nga lang ta, nyen wa, sumra mi su, de wa rai nga. De shawt hkrat na, kwa lap hte na, woi pran rai nga shawt dang he. Shanhte lang ta di, lang ta, ra lam e mu dat. Gumhpraw shan nan shaw la gaw ye? Gumhpraw shan nan shaw la. Nang ningrawk bang gun taw gumhpraw dai? Gumhpraw taw nang sumbu dan yu. Nang ntsa palawng gaw? Ntsa palawng. Nang ya du hkra hpa n san yu nga taw? N san yu nga. Dai gumhpraw dai le, nang gane na mat ai dai shani, ngai gumhpraw mat kau ai, ngu na kadai n tsun dan yu ndai yu nang. Masha ni gumhpraw la wa ya ma, dai lam. Muse blik rung gaw, wa sa. Ra blik rung gaw. Dai wa she bungli gwi na sa wa ram, le lang ta, mi bu kat gaw blik du wa law yu ga sen ye. Ngai yung dai wa, dai wa, mi ni san na singke dazik ni ma a hte. Gra hku, gra hku ring ai, lik du de wa ngai singke wora wan chyi ai baw gaw, myen linghkawn ni ngan tu, du a lan shakap ta ngu de hku tsun dan. Ning san na shanhte dai shani nan tam na. Na singke nambat n tsun dan. Nambat i kam na na. Nambat gaw n du matsing nang da ngai wora singke mying ke. Nambat ngai dai shani shakap kata em se gaw, yu wa le tiang amai shakap la da, galen na training tsing gun se ne. Aw. Dai ra shan a singke nambat nang n matsing u. N du matsing u se nang da tin dama rem se gaw. Nang a dup dat ai shan yi hpye na ram rai ni? De wa, de wa wa sai a pru wa, nga yung de, ui, di machyi ni shang rawt na, si ni machyi. Kaning ri, hpun tawng hte i, kwa tawng hte ring. Oh. Ya, byan du. Kwa tawng kwa pawt kun? Kwa pawt ring. Yi galu? Di sin na lu ring. Yo, ku ti ai. Shat la mana shanhte shawng du de dang, ngai dai shani masha byin de. Shanhte shawng ta lu hkra dang. Shan hkawng shawng a du wa na hkyen ai i? Shan hkawng shawng ta du wa na ba. Shanhte masing ngai yu ma na. Ya ku. Ngai shawng kan ma na de. Da ngai n shawt na yang, hkawng de ngai tsawm nu, du ta e. Dai shani.